yo. Ay, la. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Marzuki Teguh Dua dan channel Facebook Jejak TKI di Malaysia. Uh, hari ini kita melakukan pemanenan buah kelapa sawit estik yang berada di kawasan Johor. Okay. Namun sebelum kita lanjut seperti biasa jangan lupa eh, dukung channel YouTube ini dengan cara subscribe ataupun like comment dan share dan jangan lupa ikuti channel Facebook jejak TKI di Malaysia karena hanya di channel ini eh, modalnya paling banyak tapi tak maju-maju berapa modalnya Bang sekitar 50 juta 50 juta modal untuk YouTube karena ini adalah hobi aja Nanti kita bahas apa aja yang dibeli sampai 50 juta <Saya> Oke okay, untuk sabit Untuk sabit saya menggunakan uh, Apa ini? Um, sebentar Oh um, iya Saya menggunakan uh, Mama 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 Ah, rahasia lah Siapa yang tahu nanti saya kasih eh, Pulsa Indonesia Untuk tiga orang Siapa yang tahu merek sabit ini ya Saya kasih Untuk tiga orang saja Pulsa Indonesia Atau bisa diganti dengan pulsa Malaysia Nah Dan saya baru tahu ini untuk harga satu pipe Untuk apa anaknya saja ini 80 ringgit belum lagi termasuk eh, pay besarnya 80 ringgit 80 ringgit jadi berapa 160 ringgit 160 ringgit dah kira 6, 600 ribu tambah lagi sabit 150 mungkin dah 1 jutaan oke okay, coba kita zoom buahnya ini buah yang agak susah dipanen nih. Ah. Oke, kita try lah, try lah. Hmm, coba kita zoom buahnya. serat uh. buahnya mengkal semua nih bang nah. kalau Indonesia ini mungkin lolos nih kalau ini lolos bijinya sudah jatuh. hmm. ini yang dinamakan buah mengkal berapa banyak jadi mah Ah, dua kilo juga ini bang dua kilo tuh ada buah tinggal pula Hmm. Buahnya di sana, Bang. Hmm. Eh, ke dia? <laughs> Oke. Okay. Untuk harga satu tang 50 ringgit. Siapa itu? Ada orang di sana, Bang. Mana dia? Hmm. Ooh, Hai oh. jangan oh. woi oh. Oke, okay. ooh, itu saja video untuk hari ini. ooh, warahmatullahi wabarakatuh. you <laughs>